Ke ilo e. O ke ilo no ai. Le wa ke fa ya ko fo ya. E fa ya mo wa fe ka ma le puro kula ba le ka ke le mo ya. Ke no e. A foi nga fe ka foi mo ka ko mo ka ko pure ko fo mo sing. Ai le ako. Wa le ako o le ro. Ko nga mera nga mo ka ko dementia. Dementia pa. La yo le o le lila le pulo. Correct. Kuso e o lua le dementia. Oui. Mane more me. Well, venga o que ko ora ngo mo tini. Kuso ole fo la le dementia le lila pulo. Le ngo fa ya ku ai le fofo ngo ma yai ku. Kuso ole amo fa wa le pa. Al mane pe fo ngo ma yai ku. Kafe fi di mam vai. Fo nga. Uso kamanga nga ro kama wanga o ka fa ku kanga ka. Kafe fi di mo de yam vai. Kafe. O kala ku do la ya la o ke o fasia puro. Ai la so ka mo fai makua fa ki nga inga le ku le. Kusar ku ai nga fa nga kongwa nga ke fa ya. Nei ka ke fa ku lo wa ku la fongo ma. No o ke le o fa ya ska mo kanga ka. Dei o kanga ka fi vai marima ele o kanga ka le la ua se yo kango kwa ile ku ri ku kongo le ile ya o ala ka me o le afa ia mali ele o ia le ka ke fa ia o le ku le fa se yo ka makua yo ka fa mo de nganga de a mo tiro o mo no tu puna na mea. E tele ni mele lei o le atula i meitua. Ia. O le ato e alu rofa au au nana roia pasi. Ia, pasi afea. Abai oi. Se nga mai kakale, nga screenshot mai kakale me walanga wo poro kakale, kiro kakaka. O fa se kakea screenshot mai. Ia, nga screenshot mai kakaka o fai kaua. Sole. Ma kore foi nga whairang kusi avel palmia. Ia. Ia, laksin. O ke lea mga ia ke doang kusi, ang alango o mga ianga. O ngo waka o wharefa mo le afe maafe o kaka nge o kilangi. Ma na ia le se e te tala mai ai mara tūlanga o lau tusi sa whai. Ioi. O leo kōra kusi, o ngo wanga sao wa afia ka konge o kilangi mkaka i whafo mai. E afe maafe kaka e o kilangi le New Zealand malai whafo. E au ia ia. Ngaku lea o whai. Pauar me ngā ringo o afea. O nga wa ia fua ia i lo loko foi le mo mangako ele ka ngo representing out yes denga o ke kali la ya puroko anga ave ko sil pale mi angu sil denga kopi mai la ko kanga denga mo sa mo foi e ka ye e o puroko nga ke le ele o se suyo ka sa mo e ko ngusila o le suyo ka sa mo ko ngusila o ka ko high commissioner law wellington o ka ko konsula mar fong fo ko absolutely o suyo nga sa mo ko ngusila Aele o se suyo kaka ngoi ko ngusi. O la sola mai Australia. O la sola mai Australia, ngoi mai Australia, kia ir ko rua. Sa un ngofo le me pumomo. O me la sitinga leanga. Le la wakari la kusi, wakari me la kusi akeri kusi ai. O wi. Ala wo ke wakari mai foi la. Ale wakari mai. Ale kusi o par mi angi si. Ala kusi par mi. Ngo ma fo kali fa pe. Le ngale bale la kari ko ngabe. Langa keri kusi ai. Nga pau mea hore o baya kunga ko kele kaka fo i whaanga o po ama maile i filosofia i i ko whaanga wela i le whapesa i puro ko kere fia kare kusa kere kusa ku ya ai ka upu nga ka milo e se maua o la ka upu wa kusi palmia o oe e fa masuyo le afe ka sa mo ngusila maka ka ye fafo o le au kunga ro kus a ngisi mea ya mai pean o fa tu afa fonga mai le malulu telo le tunu nei i au kila New Zealand ma Australia amon mole o to uma fo i Australia recently and I remember na to sending a mai te au le siki ma me uma please o le wo to e tar sangatu pen fono to private message mai ia fa mo monga nei au mai se io matou ngā rurue la ia ileanga o le fo au titu tonu o le fono fofotua o au o le fofonga o le fono fofotua le atau a marfafonga mea le atunu o le fo ia le lo ia le fono fofotua ma o le a o refer uma i vaenga uma nei se ave dio lai ma le vaenga le official le lo ia nei ia
I tūlanga leanga e sao leila usaunoanga. E whawhewhenga oso se con man, se tanga langa o tele o alo e whaile tala nei. E le whapea o whaatu si tau whaaleanga iaile, i le tamalea. Ua toea o ni pepe whatu a whana nau mai le malama i le to aina natura marona o langa. Ai o le te talo le uti whaiatua. O tō malava ia sa, ai mese fwoi nei ainga le sao tō mea lisi ki fwoi ia tia ure si o le tōru wafe ma me Please if you can resend those to me. Se ia au whaatasi malava le ia taua o vaenga a whape fo isa iai se mea na whai le tamale ia o tō na o le ngia aila na au nanga malanga service o le fo ia tau o vatu e ngofo lava ma promote ngai ia lisi na mea. E le o lesi tala i to tono New Zealand. As a person advising me kau immigration advice. Yeah. Alo winga le te fai tuai nga a fai foi na o tatu fai o tala ai le ai ni actions tau te fai. Ya. Me mo taimi. A le o fai atu, ma te talo atu ngol tatu por kalame. O malava ni me fai no to fai. Even write it down. Tusi mai ma fa manino. Ona refer malola ia le I le of tatu lo ia le fo tua sa mo official consula. Ma me ole ave ai le tatu tusia lo ia. Ave le fionga le palmia o New Zealand. Ti se tafia I me le ilea. Ma se ko so fa ka mai. Po fia le nga kulo wa te le fatu tala le. Ia ua ka ai au se ka lia ua se pa mo I tu lo wa le ta ua o se talia. Ola kele manguia mo au se talia. Ai langa wa tu ai afu o ma fai ia mele anga I o le fa nga o tu petangata. Le la o fe sola ta I solo. Ale la sa u nei la sa fo o e fia representing ma to in New Zealand. Ya ke yangi. Ole a se me ta ua ia o la sa u fo represent. Wala tia lo muli ane le wa umana fa tu ma tu tala ya ile afo le fionga ya nai ro pomoni ana le wa umana va tu ta tu tarsanga ile sona na fi le fionga ya nai afa nai e te tau fo ya ila to lo ngaru rue mal to ina ya afa nai ono to fiso so ani ma tau mo fa ye utangia mai sa ma tu tarsanga tu le lango mate le tu lo le fa ale anga mea le la ali fo pipi ia ai te tau fo no to sila fia o le ko ke o makau ave le io enga le la aulia le mali toa le pale mia le lango o me le le ka kaula le ko mafkanga le o nga ko fa kanga ai ko inga kanga kai o le ka fa ale anga mo ku le anga le pale mia ma lo sa mo ange lava ko ke o makakoso le lava mau te varvarusia o le fauma avatu le nganga whaata mali. Ai a whai tau te o I lesi levo fo I lele o le tau whaaleanga. Matulanga o me whapena. E mawhai te le lava o na ave le matu tarusanga al fono fautua I le maftanga so whaatasi e whai whiau ma le official consula. Ai whaali lo ma le mako ke e community Samoa. I le tūlanga lea te tau mwhai e lau fionga le whaalolonga anai. E ua waku whakamari I le mako mongia. Leanga o mako le ngofo I pe nge New Zealand. This is our home. This is our community. Ai le saur kanga ka solo ma sola wa kuri e kanga kai la kukupe. Le au te fai atu ale I atua ma au te moli ma watu. O le aso le no utu vai I Melipone. Na fu ifa fonga mai ia Mr. Moli le le aso le na o na fai ele keiso le lilea. Na samangia I ele kota Melipone e kula I runga ile yang kau whavalea ia I kupia kangaka scams ia vai yes lena o noa langa the main witness lenga averkangi nga vili mai ya kuivasa fasipika kuivasa kerfong aru ke whanongolongo ai ile moto pole lao tuivasa masion tausi lena nga lenga whaiakula ukala lenga o lenga whanongo yo ukaringa ile sauanga al tangata le o ia le main lenga averkangi ai famerkala o lela avele kusi sai lenga o lele show up o la wai o court ai le show up le lila ela langa le ke fai ko ye o ngi kara faku kala ye fai ma me o mo foi a fa fonga mai foi
ia se uso tu se mo ko vile ku vasa to so ta ia ta to i ta ile lenga vere keisi i merpongi se to au mai ma ia me vale ale ile manga me nga fai o on ave lo le ta tu tusi pe no foi atu wa tauna tu sta o fi me ale to inga tanga fa pe leanga olanda tau hai vale uma le la so ia laksen e fa nga ile taimile nei vai la o ile fa ngol por kiki ele al tau fa le nga skema le o le la no foi fa nga le vai tau o ka ko fa nga palok makala ka ko community sa mo nyusila tau tatu matala ile mera le la no foi fa nga na tu singa ni e va tu fa pe ka fa fe e tau fa io e tau wai le pale mia a le ango mai ole a fuli le sapota o ile nei tu lo la vale ya e la fila fi solo ma tu langa fa pena a le la cha tau mo mori se ko fa o fe ona no foi ma se to fa le tu no ine o fe ni me o ave se uma mai e fe ro wa ya le nei to inga tanga tali a tau o tai e fe ro wa ima mala o ainga na yelo se kala vangia o le mea pito i matanga o lo wolanga le ataua. O le kaufa i o mai o lou lava a inga. Ave ese se ingoa makai maoe. Ia pe ke a inga iai pe ke re a inga iai. O le mea pito i maua lalo mamaka ngā le o lo wolanga ke whiarua rua iai. O le public mai o tangata ma a inga. E whaasa ai o ena i toi a whiawea ia ngi suafa makai. O ka se maka ngā. Ai ma kua aku ia whaanga alafa. Ia. Awe whatulanga o le u whailana tautonga e maliwa ia i nei le nei. Ere koe o Samu. Ia. Ere koe o Samu. Le u whaia ia le tusala mafu angala na a le lala asau e whailana wha olo a taua lea. E le leile tato hui mua mua i le awala le leile o le ave o mea uma nei ma ave anga i le tūla fono ma ave i le tunu o New Zealand. Nai lo le mua yo sesi fasi fa mo ai sesi. O le mea pito i le anga e tau te le fautua ina na mea le taun tupu. Ai o le fai so ai lafi solo. E tasi ale mawanga tangata le turi manu se e ma tangata. Ai awala. O le makua ma i le anga o le ko inga kaka whapengi. Isi fi fasi e. Ia le winga na lau tana. E malo le ngutu. A o le tu uatu i le tino ma mea whai ngā ruenga. Sole. O le matua le anga whai alafa. Ia. O le tūlanga le nae i le tama whai tutusi lea. E mese o le tu inga tangata. Ia le uke ukari me foi la ukusi aire ukusi e kere ukusi ma o kere fia kari foi e kari ko anga yo ma fo mo lunga ia o se ukusi ere ma moro lima fa se kari langa ke fa vale ma ukusi ia taua le mainga